Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Grena Marie Calbang, Nathaniel and Minette Kayanan, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, James Benedict Layug, Betty Ong, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Pablo and Leonor Ignacio, Leo and Chris Sitcharing, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Kristan and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Joshua Ignacio, Jeon Guanlao, Gray Between. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Among Tony Dumawal, Terry Davis, Ines Gozum, Josie Hinco, Romeo Lasco, Ramses Tala, Yolanda Malasique, Cristina Macalino Briones. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel and Gloria, Evelyn Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa David, Cristina, Vivencia, Jolica, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Preciosisima, Andrea, Francisco, Cirilo Cuenco, Josefina Calma, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Bonifacio, Benita, Teresita, Cornelio, Aquilino, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Roel Soriano, Adriano Pangan, Leonardo Manlutak, Leonora Bolos, Amalia, Agustin Sunglao, Willie Guanlao, Apolonia, Marcial, Romero, Jordan, Avelino, Heidim, Nida Ferrer, Alejandro, Regina Sahagun, Rosalina Lapira, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kayabe king wagas a kapanyaman. Purian ye ing Ginu, kayayang pa, ina ing babo na ning altar. Ing kasalanan at ing kakulangan, e la sana maging sagabal. Kayang pamangan at pakisuyuan, kayang apunan. Ambe na daun tamu naman, Ibpa. Ambe na daun tamu naman, Ibpa. Purian ye ing Ginu, abustan yu, sablang kekatamu yang samban. Ing sablang mangisnawa at ing mabie, katang matula arapan na. O balayan ning Dios ing pakibat mu, masikan sana, amen, O Ginu. Arap na mi titipun tamu pan samban ya. Arap na mi titipun tamu pan samban ya. Purian ye ing Ginung mayupaya, yang ari at ya ing miglalang. Purian me, O kaladua ku, purian me, yang kayap yang kaligtasan mu. Ika makiramdam, lumapit kayu, ing altar ning Dios yang lapitan yu. Ban makiabe king wagas a kapanyaman. Ban makiabe king wagas a kapanyaman. Purian ye ing Ginu, kayayang pa, ina ing babo na ning altar. Ing kasalanan at ing kakulangan, e la sana maging sagabal. Kristo panagkat na kayang pamangan at pakisuluan kayang apunan. Ambe na daun tamu naman, Ibpa. Ambe na daun tamu naman, Ibpa. Nanding metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimu rin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening ka-14 a Domingo king karaniwan a panaun, abe-abe anting metung a pamilya. Pasalamat king Dios, king sasadsad na katamu, lipat na ring sabla tamung kapagalan at karamdaman. Dadalakit na katamu ibat king kasakitan papunta king kanawan. Pasalamatan taya king maragul nang kapanupayan at kapatawaran karing sabla tamung kasalanan at kakulangan. King katahimikan, panamdaman tamu nung makananu na katamung kaluguran, a kaluguran ning Dios. Parati na katamung pangisnawanan, papagpainawan king kayang kanlungan. Ganakan tala naman deng dakal a beses, menalig tamu kareng agyu tamu mung gawan, at e tamu menalig king lugud at pakalulu ning Dios. E tamu pepainawa, e tamu tinuknang king obra, e tamu migtiwala ating Dios a magligtas kekatamu. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka pauli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak na ning Ibpa. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king pangabangun nang ibat king kamatayan ning kekang Anak, mibait ing bayung bie, ing pibatan nang kasakitan, binalik ne ing kapanayan king metung a yatung migma nang kamatayan. Ipaintulut mung kapilan man, e na ke asilu ning kasalanan, kapamilatan ding alang ulagang pangaku ning lilipas a yatu. Gawan mu kaming parating kasanmetung mu, ban mipabanalan ing tula mi, at munye bie ing lugud mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Ing Ginu sasabian na iti, "Magsaya kayu king pusu at kaladua, memalen ning Zion. Kulisak kayu king tula, ikayung anak ning Jerusalem. Lawan yu ing kekong ari, daratang ya kekayu. Daratang yang kambe ning pamagwagi ampon ning tagumpe. Dapot mapagkumbaba ya, at metung yang asno ing sasakyan na, metung yang biseru, anak ning gaindung asno. Ilako na la ring karu de gera karin Efraim, at ding kabayung pakigera karin king Jerusalem. Ding pana a magagamit king labanan, kaya la ngan siran. Ing kekong ari, kapayapan ing keyang itatag, libutad ding miyayaliwang karian. Ing keyang pamamahala, magmula king dayat malat, angga king kasumangid a dayat malat. Manibat king ilug Eufrates, angga na karing sepu ning yatu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing purian ku, O Ari ku, Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku, Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku, Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku, Dios ku. Ibulalag ku ing kekang kamalan, O kakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka, king balang aldo, pasalamatan da ka at purian kapilan pa man. Ika ing purian ku, O Ari ku, Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku, Dios ku. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Ika ing purian ku, O Ari ku, Dios. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Ika ing purian ku, O Ari ku't Dios ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, e kayu mabibie agpang king adwa ning ketutubung pangatau, nune mabibie kayu agpang king agyag ning Espiritu, nung tune pin ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu. Ninuman ing e na panuknanganan ning Espiritu nang Kristo, e ya kang Kristo. Nung ing Espiritu ning Dios a pepasubling mie kang Jesus manuknangan ya kekayu, ing pepasubling mie kang Kristo, pasublian na la namang mie ring katawan yung malalaso, kapamilatan ning Espiritu nang manuknangan kekayu. Uli niti, kapatad, atin tamung katungkulan, dapot e para mibie-bie agpang ing agyag ning ketutubung pangatau tamu. Uling nung mibie-bie kayu agpang king agyag ning ketutubung pangatau, mangamate kayu. Dapot, nung agpang king agyag ning Espiritu, papate yu ing marok nang pamitan ning katawan, mie kayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Wa, Ibpa, uling iti ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla, binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak, nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa, nune mu ing Anak, at detang birian nang makakilala keya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkakasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku, dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku, at mag-aral kayu kanaku. Pablasang mamu ku at mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan para karing kaladua yu. Mayan yang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. At uling bulan na pu ning Hulyo ngeni at masaya ku pu nandin kabang lulub ku pu keni, akakit ko pu ring alaliwang lupa ibat karing miyayaliwang baryo, uling ala pung misa karing baryo. Inya pu siguru memanuli tamu. Abe-abe tamu pu king pamanumpisa na pu ning pamigunam a ini. Purian taya ing kekatamung patulunan, Viva Apung Tiago! Misan pa pu, mainaya, mainaya, mainaya. Viva Apung Tiago! Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan. Yan. So, nako man pu pala balaku. Akakit ku no pu makanganga reng aliwa nandin e. Uling yaku pu nung e yu pu akutang, balaku pu e na ku makabangun nandin. Aku pung kasakit katawan. Na pung kapagal na pu, atin kung atlung meeting, e ku mekapag-siesta. Dalo baryo, ating pamaglanya karing masakit, sus ko, sanda makmak la pu ring masakit. Diabetes la ngan pu ula ku ring kapit na kareta. At patse mapagal ka, naku pin pu kanita, potang mapagal ka, nanung kailangan, Tang Fred? Red Horse? Nanu? Ano? Nanu ya pin kailangan potang mapagal ka? Painawa. Potang mapagal ka, kailangan ing painawa. Inya, pakisabi pu karing kasiping yu, lawan yu pu ring kasiping yu, magpainawa na ka. Sabian yu kay Pam. Pam, mali yata, mali, mali ya pu, mali ya. Ulitan ye pu king kasiping yu, sabian yu, papainawa ka. Yan, makanyan, mali. Mali ya itang mumuna, sorry. Nung pung pansinan yu ing kekayung sarili, ing kekatamung sarili, ring kekayung familia, nung surian ye ing kekayung pusu, e naman talaga ita mu mung akaugalian ku nang sinimba, inya sisimba ku. Pero dakal kekatamu, atyu ngeni king pisamban, aminan yu man o ali, uling mepagal kayu king paruminggu. Amen? Mepagal kayu king paruminggu. Mepagal king obra, mepagal king paulit-ulit a gagawan. Mepagal la ring aliwa, uling ala lang apala king paruminggu. Mepagal la ring aliwa, uling e la megisan-gisan deng e da resolbang problema king paruminggu. Mepagal la uling ala lang asulungan at asumpungan, agyang pang makananu ing karelang kapagalan king kapanakitan, ala lang apikayarian. Atin naman keni, mepagal la paruminggu, uling ala lang gagawan. Makapagal mu naman ing alang gagawan. King metung a manu, papagal tamu. Atin na pung e mepagal kekayu? Ala naman, ala naman. Papagal tamu. Painawa ing terminu tamu king Kapampangan. Nanu pu ing Tagalog? Nanu ing painawa king Tagalog? Pahinga, nga tamu e wari. Kailangan ta ngan ing pahinga, ing painawa, painawa, ngana ning amanu, magpainawa, magpapahinga tayu. Ban mikabie tamung pasibayu. God has to once again inflate not our egos, not our heads, but He has to inflate and animate our hearts, our spirits. Ban mikabie tamung pasibayu. He has to animate our deepest selves. Uling papagal tamu. Inya kailangan tamu ing magpainawa. At balu na ning Ginu yan, uling ya mismu, penamdaman ne ing kagisanan, Penamdaman na ing kapaltan. Penamdaman na ing kapagalan. Inya ngeni sasabian ning Ginu king kekatamung ebanghelyu kekatamu ngeni, "Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan, at dinan da kayung kapaynawan. Lumapit kayu kanaku, ikayung mapagal na at kababayatnan, karing kekayung pupusanan. At aku dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at magaral kayu kanaku. Pablasang mamu ku at mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan para karing kaladua yu." It's as if we can hear Jesus telling us. King metung kareng paborito kung kanta, magkanta ta pasibayu. Ben and Ben. Kulang pa yatang 24 oras sa akin, sa mga problema kong mas marami pa sa mga bituin. Ayoko namang magpatalo, pero ba't parang ubos na ubos na ako? Ang sabi mo, antimo makibat ing Ginu kekatamung mapagal, "Dito ka lang sa akin, magpahinga muna, lalabanan din mga dambuhalang di maubos na problema. Malapit na, pero di rin kasalanan magpahinga." Pero migpainawa no yata ring aliwa. E naman kanu kasalanan ing magpainawa. Sabi ku pin pu kanita, hindi naman kasalanan na magpahinga. Ang kasalanan ay tumigil kang lumaban nang hindi man lamang sumusubok. Sumuko ka nang hindi man lamang lumalaban. Metung pu kareng common dilemma, o siguru sabian tamung maralas dang kukumpisal at maralas dang sasabian na problema da ring aliwang tau kaku. Sabian da, "Among, pasensya na pu. E na ku pu makasimbang Domingo. Mapagal pu kasi king obra, e na ku pung karakal lilingunan, e na ku pu makasimbang Domingo." Siguru, ala keni kareta. Pero ing maralas ku pung paganaka karela, simple mu. Maralas ta kasing isipan, obligasyun tamu king Apung Ginu ing simba balang Domingo. Inya ausan tayang Sunday obligation, e. Pero paganaka ku karela maralas, it is not primarily our obligation to God to attend Mass on Sunday. It is not primarily our obligation to God to pray. Ali, e tamu obligasyun ta king Apung Ginu, uli mung Ginu taya at Dios taya, ali. Praying and worshiping, attending Mass, especially on Sunday, is primarily our obligation to ourselves. Obligasyun tamu ing mangadi para kareng sarili tamu. E na naman kailangan ning Apung Ginu ing kapanyamban tamu, palage yu pu, kailangan na ning Apung Ginu ing kapanyamban tamu? E naman makaragdag king ligaya na ita. E naman makaragdag king kayapan na ita. Nune makaragdag king kayapan tamu ita. Ikatamung mipapainawa, mipapangisnawanan tamu, potang sisimba at mangadi tamu. When we attend Mass, when we pray to God, we are able to know our limits, our strengths, what we can and what we cannot. And that we can always remember that we need rest. Inya mangadi tamu, sisimba tamu, ban ipaganaka kareng sarili tamu, ban ipaganaka ning Dios kekatamung kailangan tamung tuknang king obra, kailangan tamu ing painawa. Ban aganaka tamu, magtagumpe ta man o ali kareng gagawan tamu, ing Dios yang magligtas kekatamu. Ban aganaka tamu, magtagumpe ta man o ali, king Dios parati na katamung kaluguran. Whether we succeed or fail, we will never be a failure before God. Because God always loves us. At para kareng sablang mapagal na, kareng sablang mapagal nang gagawang mayap, mapagal nang manalig king Dios, kareng mapagal nang, kareng sabla dang pupusanan, kareng mapagal na kaladua at katawan, uli ning pamagobra para king kayarian ning karelang pangarapan. Kareng mapagal na, maski ala pa mangumpisan, itang keka pa mung isipan ing kailangan mung gawan, misasagad na ka kaisipan. Paganaka tamu, paganaka ning Dios kekatamu. Lumapit ka kanaku, ikang mapagal at mibabayatnan, dinan da kang kapaynawan. He will give you rest, and He will accomplish the rest. Kaya ing paynawa, uling ya ing Dios a kapilan man e magal, e paynawa king pamaglugud keka. Mayna ka man, misagad ka man, e ya magal magligtas keka. Yan ing kekang tandanan. Ya ing magligtas kekatamu. Pero kapag pagod ka na, kailangan mo ng iba't ibang klaseng pahinga. Yan ing kekang tandanan. E mu tudtud, e mu pamangan. Pati pangadi, kailangan tamu king kekatamung pamagpaynawa. Uling ing Dios ya mung bukud ing kailangan tamu. Anting pamupus pu kaniting makuyad a pamigunam, buri ke pung idake pasibayu kekayu, king kakung pamangapampangan, ing panalangin a dinake ning metung a pari kanita. King kaku pung pamangapampangan, ngana nining pari. Makasaup ing paminsan-minsan, ing tuknang kang lalakad, at lawan mu ing kekang susulungan. Ing kayarian, e ya mu palak migit king kekatamung agyung gawan, nune palak yang migit king kekatamung panimanman. Ing agyu tamung arian keti king yatu, malati mung dake ning maragul a obrang bandi na ning Ginu. Ala king kekatamung gagawan ing ating kaganapan. Metung a paralan ban sabian, ing kayarian, parati yang migit kekatamu ngan. Alang amanu ing asabi na ngan, alang pangadi ing apasyag na ngan, ing sabla tamung salpantayanan. Alang kumpisal ing mamie perpektung kayapan. Alang pamandalu magdalang ganap a kamasalesayan. Alang programang sakupan na ngan ing kailangan tamung gawan. Alang tagimpan ing saklawan na ngan ing kailangan a rian. Oyni tamu. Oyni ing kabilian tamu. Tatanam tala ring butul a tumubu datang ing aldo. Didiligan tala ring butul a kekatamu nang disnan. Milululan pangaku king paintungulan. Tatalakad tala ring pundasyun a kailangan pang patibayan. Bibili tamu ing lebadurang malsa pa migit king kekatamung asahan. E ta ngan agyung gawan, e ta ngan agyung gawan. At ating masanting king makanyan a katutuan. Uling e ta ngan pin agyung gawan, pero ing buri nang sabian, atin tamung agyung gawan. At agyu tamu itang gawan, mitmung gelingan. E pin siguru ganap, pero pamanumpisa ya. Metung a takbang king makabang dalan. Pamikatagun, ban lungub ya ing grasya ning Dios, at ganapan na ing kekatamung kakulangan. E ta man siguru akit ing kapupusan at angganan, pero ita ing pamialiwa ning manalakad at ning talapagobra. Talapagobra tamu, aliwa itamu ring manalakad. Talasuyu tamu, aliwa ikatamu ring talapagligtas. We are prophets of a future not our own. End of quote. Inya papainawa ka, e mu naman abanding obra, e me aligtas ing yatu. Ing Dios ing magligtas kekatamu. Kaya tamu panintunan ing kekatamung painawa. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Jesus a kekatamung Ginu, a mituturu karing tau king tune kabiasnan ning pakalulu at lugud. Magsantung tamu at painawa kaya, nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ituru mu ring matalinu at mangabiasang maging malati at mapakumbaba, ban abulalag mu ing lugud ning Ibpa karela. Inya ngaming manalangin keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kailangan magdalang mabayat a pusan, ipabalu me karela ing mamunang paud ning ebanghelyu, ban atalastas da ing lugud ning Ibpa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ating pakibatan king kapakanan ding bansa, ituru mung misakwil king gera at magdulap kapayapan bate king katuliran, ban akua rang akilala ing lugud ning Ibpa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pinili ra ing sumuyu karing kalulung dili, bustan mung e la masisira lub, ban aranasan da ing lugud ning Ibpa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekami ngang atyu karing komunidad ning Kristiano, atuklasan mi sana karing panalangin at king tinape. Pisusuluan mi ing kapayapan a pengaku mu, manalangin keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing katahimikan ding kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. Ginung Jesus, mayap ing atyu ka keti ngening kayabe mi. Pakiramdaman mu kami uling balu mu kami at pagnasan mu keng tumula. Ipagkalub mu kekami, atuklasan mi ing tune kabiasnan at gelingan mu naman king pamagpainawa at pamangadi at pamanalig keka. Ikang Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. At iyaklasan mu. Sa kekanu man mamasa, ing sana mu aslagan, ing kayarian mu kaya, kalupa ning bale, ibat king marangge, ipunan na ku, at piyagkasan mu, kalupa ning bale, ibat king marangge, ipunan na ku, at piyagkasan mu. Anak mung makakalat, yaliwang lugal ika, ini king tipunan ku, kagawan kata. Kalupa ning bale, ibat king marangge, ipunan na ku, at piyagkasan mu. Kalupa ning bale, ibat king marangge, ipunan na ku, at piyagkasan mu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, ipaintulut mu iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami, at dala na keng ilapit king bie alang angga, iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing keyang sarili, ban mibait king metung a Virgen, king pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami alang tuknang babie kapurian keka, ngaming pupuri. Banal, banal ka, O Ginu. At Dios kang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, at Dios kang mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu. Uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi, impalukub mu la at pabanal king Espiritu mu reting ain a daralamit daraun keka, ban maging katawan ampon daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne't dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ipagaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua. Kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakrifisyu. Balikdan mi yayain ing kekang banal a Iglesia, at lawen ming midaun king bie na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming binalik keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe nang Maria, kapilan man Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, i Santiago, ding maligayang martir at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang pathan at king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan ampon kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan ampon lugud ing kekang banal a Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming obispo i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting familyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu manga tipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian. Anung nu ke manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babaliktan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing metung a familia, king masayang paralan, idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Ginu tamung Jesucristo, ipagkalub na ing bie alang angga kekatamung sa Kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo ing panibatan ning kekatamung kapaynawan at kapaldanan. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, kapilan man sana e ke magkulang babie kapurian keka, para king kaganapan ning bie at kaligtasan a ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makuyad mu pung announcement, keng pung tutuking Domingo, buri mi pung ipabalu na atin tamung maganap youth formation session o seminar tungkul pu king making choices and decisions. Panimunan na pu ning kekatamung Commission on Formation, panimunan na pung Sister Lot, at ning kayang assistant pu i Brother Ronel David, at ning kekatamu pung kayanakan, panimunan nang Andre Nicole at Luigi. Keng pung daratang a July 16, aldo Domingo, 10:30 to 12 noon, keng kekatamu pung BUB. Tungkul ya pu iting formation session king decision making, making choices and decision. Dakal a dakal pung salamat, sana ayagyag tala pu ring kekatamung kayanakan ban makatagun kaniti pung seminar. Pasibayu pu, July 16, Domingo, 10:30 to 12 noon, keng pung kekatamung BUB. Agkatan tala pu ring kayanakan kaniting formation session seminar on decision making. And brunch will be served pu karing kayanakan pung makiabe king kekatamung session. Dakal pung salamat. At pota pung gatpanapun, milipat ya pu ing kekatamung Dalo Baryo manibat king San Miguel, papunta pu king Barangay San Nicolas. Alas 4 pu ning gatpanapun, milako ya pu karin at karas na pu king bisitas ning San Nicolas, maganap pu ing banal a misa at pamaglanya karing masakit. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na kekayu ing kapaynawan, kapaldanan karing sabla yung karamdaman, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ya ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Dios. Santiago.